Sehingga sering saya katakan memang rasa itu memang merubah keadaan. Mangkana Sayyidina Ali lambâ' sè ècapo' anu, ècapo' sanjhâta, èngghi. Ètajo' sapanèka. "Dhu, dhu, dhu, ampon, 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 ampon. Kèn, kèn, torè ghulâ, torè, ghi' asholat sunnat ghulâ." Nèka bersihin, bersihin dârâna, pas sholat sunnat. Allahu Akbar. Soro taja' parappa'na sholat sunnat. Ta' soro. Sampèyan jhâ' bâdâ rengngè' sakonè'. Sayyidina la aghâru. Ta' bisa, Ka'. Pagghun la ta' aghâru. Menara, Ka'. Osor, ya. Dâ' remma. Iyâ, iyâ, la nikmati bâdâna jârèya, la. Bâdâ nilai, ghi. Bâdâ. Napa nilai, ya? Ngèstowaghi pakonna Allah. Mangkèn bulân pasa sampèyan, makè la ta' samporna, mayu apasa. Makè la ta' padâ bân pasana rèng lambâ' sè sanèka, ghuru matana ta' ngabâs maksiat, kopèngnga ta' ngèdingngaghi maksiat, malolo khusyuk sè ibadah, ngajhi malolo sampè' 24 jam ta' ambu, ngadhi Imam Syafi'i sampè' hatam du kalè saarè samalem. Dinah makè ta' padâ kan. Pola mè' padâ bi' tabi'i kana. Bismillahirrahmanirrahim. Bâdâ sèttong carèta dari sahabat Hanzalah. Jadi, ada seorang laki-laki, sahabat, dhimèn ka'dinto asmaèpon Hanzalah. Beliau bercerita, "Kami pernah berada di sisi Rasulullah." Dhâddhi, Kanjeng Nabi ka'dinto along-polong sareng para sahabat, kemudian beliau aberri' wejangan-wejangan, dhâdhâbu-dhâdhâbu dâ' ka para sahabat. Kalerressan, sè akompol è bâktona ka'dinto bâdâ sèttong sahabat asmana pasèra? Hanzalah. Hanzalah. Akhèrra Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto pas aparèng bu-dhâbu, sè dhâbu ka'dinto para rabu sampè' atè ka'dinto sè mèrengngaghi ka'dinto ta' kabuwâ'. Dhâddhi, Rasulullah abu-dhâbu è bâktona ka'dinto sampè' orèng sè mèrengngaghi ka'dinto ta' kabuwâ', nangès. Pokokna orèng ka'dinto nèng è bâktona ka'dinto la pas nangès dhâddhi. Nalèkana Rasulullah ka'dinto abu-dhâbu. Mau'idhah ghellâ' nèka dhâbu-dhâbu ka'dinto menyadarkan diri sahabat-sahabat yang hadir pada waktu itu. È dâlem hadis laèn diceritakan bahwa sampè' è bâktona ka'dinto dâri sakèng sadarra, akhèrat ka'dinto acora' bâdâ è adâ'na mata. Naraka cora' bâdâ è mata, sowarghâ cora' bâdâ è adâ'na mata, ara mahsyar cora' bâdâ è adâ'na mata. Allah. Ka'dinto, ponapa? Dari saking dahsyatnya, ya, dari saking dahsyatnya mau'idhah, bâdâ dhâbu, dhâbuna Rasulullah. Kemudian Hanzalah ka'dinto pas adhâbu, "Pas ghulâ molè ka compo', binè ghulâ pas nyemma'." Artèna sampèyan ghi' nèng pangajiân hoso', nangès talèbât karena mèreng keterangan-keterangan. Palèman ka compo', binèna nyemma'. Kemudian, antara kami itu dalam keluarga, saya, istri saya, keluarga saya, nèng-onèng ghulâ panèka nèng è dhunnya, maaf, nèng è compo', ta' hoso' polè bhânta dhunnya, èko. Nèng è pangajiân ghulâ hoso' talèbât, sampè' nangès-nangès. Dâpa' ka roma, ghulâ bâli onèng polè. Hoso' èlang sè èkabânta pas dhunnya. Pas ghulâ kaloppaè napa sè èkadhâbu Kanjeng Nabi ghulâ. Dhâbuna ka'dinto. Bân ghulâ panèka pas acaca dhunnya malolo. Pas sampè' ghulâ nèka sadar, jhâ' dâ' remma engko' rè, iyâ, jhâ' engko' nèng è ajunna Kanjeng Nabi ghellâ' hoso' dâpa' dâ' enna' ko' ma' pas èlang. Kan itu sering terjadi ke kita, kan? Pon. Maka ghulâ pas akartek lem atè. Ko' mon dâ' iyâ rè tang kabâdâ'ân abâ-obâ sè hoso' pas asal hoso', ko' pas dhâddhi ta' hoso'. Engko' sè asal asambhung pas dhâddhi ta' asambhung. Engko' mon along-polong bân Kanjeng Nabi cè' engan ka akhèrat, tapè dâpa' ka molè ka roma engko' enga' ka dhunnya, berarti engko' rè munafik mon dâ' iyâ. Wawat-towatan. Si Hanzalah atowat bârâmma? Munafik Hanzalah, munafik Hanzalah, munafik Hanzalah. Ca'èpon Hanzalah kan ta' jhâ' ngoca'è orèng. Ngoca'è abâ' dhibi'. Yo ta' rèng mon ngoca'è orèng, munafik kakè. Dhusa. Kè mon abâ' dhibi'. Ta' dhusa, jhât abâ' jhât kodhu koca'èn. Mèlè ta' nyè-nganyè. Kan ghulâ marè acarèta ka sampèyan lambâ'. Sabilân. Bahkan nèng Ramadan ghulâ marè acarèta. Orèng dhimèn ka'dinto mon marè alako dhusa, kalambhina pas èbukka'. Rèng lakè', kalambhina pas èbukka', kaos èbukka', telanjang dada, pas nyarè bâto sè cè' panassa, pas aghentang è attas bâto sè cè' panassa, pas ngoca' ka bâdâna, "Mara bâ'na mon satèya bâ'na, mara kakan jârèya bâ'na. Arè ghi' bânnè nèng naraka. Arè ghun nèng è dhunnya, la potton kadhârè. Mara bâ'na terros alako dhusa bâ'na." Dhâddhi abâ'na dhibi' ghighir ka abâ'na dhibi'. Nèka sè èkoca' ponapa? Bhârengngaghi, nèka sè èkoca' napa? Sapa orèng sè segghut lèttong-mèttong amalla dhibi', menghisab amalla dhibi' sebelum èhisab. Tong-bitong hesab amalla bâ'na jârèya sebelum bâ'na ghu'-lagghu' èhisab. Dhâddhi, mon la molaè ghi' nèng dhunnya ampon molaè menghisab abâ'na dhibi', bânnè hisab, hisab Indonesia. Mon hisab Indonesia kan nyeppa'. Lagi? Hah? Èngghi kan nyeppa' kan ngenyot. Roko' ghâruwa nyamana. Kan bâdâ can, mon tellasan nè kan ru'yah èngghi, ru'yatul hilal èngghi. Bâdâ sè teori ru'yah, bâdâ sè teori hisab. Èngghi, ahli ru'yah bâdâ ahli hisab èko. Kèng bina kan aè ghâghâjâ sè tokang roko' ghâruwa ngoca', "Engko' ahli hisab," èko. Nah, ya, engko' ahli hisab. Bitong amal bâ'na jârèya sebelum bâ'na èbitong. Dhâddhi molaè ghi' amal ghi' nèng dhunnya, ghu'-lagghu', ponapa? Salamet jhâ' rèng la marè èbitong. Pon. Kèng jhâ' mètongan kalakowan bhâghus. Mon mètongan kalakowan bhâghus, sampèyan ta' tarawih. Ih, ta' kèra? Ta' kèra tarawih. Sampèyan mangkèn ngajhi nè, ghânjhârânna bârâmpa? Lebbi bhâghus kètimbhâng bârâmpa raka'at, kan? 1000, ngghi. 1000. Pas ternyata mangkèn bulân Ramadan. Berarti, hah? Èkalè, dhâddhi 1000 kalè? Ghân 1000 bhâi. Ta' jhâpo' tarawihna. Tarawih bârâmpa raka'at? 20. Witir bârâmpa raka'at? Tello'. Berarti bârâmpa? 23. 23 kalè 10? 230. Èngghi, 200 bârâmpa? Iyâ, bhender. 23 kalè 10, 230. Kalè 20? Pokok 230 kalè tello' bârâmpa? 600 bârâmpa? 690, bhender? 600, sakalè ngajhi ollè 1000. Dhinèng tarawih 30 arè, nèng 690, sèmpenna ghi' karè bârâmpa? Bhender, bhender, kan? Nèka di hari-hari biasa. Pas ghi' bân ngajhi ollè 1000, pas ghi' kalè 1000. Satu kebaikan yang dilakukan pada bulan Ramadan itu sebanding dengan 1000 kebaikan dilakukan di luar Ramadan. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Maca Qur'an nèng è pasa'an sakalè maca padâ bân maca 1000 kalè. Allahu Akbar. Bitong malolo jârèya. Molaè ta' tarawih, molaè ta' alako apa. Hah? Kèng sè sossa tako' wah terros ka roma, terros ka bhâjâng wajib apa ta' èlakonè. Arapa? Nya' sèmpenna. Musibah rè, kè. Musibah. Kèng mon kalakowan jhubâ', bitong. Kèng mon kalakowan bhâghus, jhâ' polana ta' ètemmo ka masè fardhu. Mangkana ghulâ acarèta Hanzalah panèka para rabu. Ayo kita lanjut. Ghulâ ngètèk ghulâ. Ghulâ mon nèng kanto khusyuk. Sandhâ bâ' ka roma. Nyongngo' TikTok. Nèng dâpa' kanto khusyuk, dâpa' ka roma pas nyongngo' TV. Dâpa' kanto khusyuk, dâpa' ka roma ghulâ pas aghâjâ' bân ana', bân keluarga. Jadi ternyata bukan hanya terjadi kepada kita, tapi itu sudah terjadi pada masa sahabat. Pon, ketika Hanzalah ka'dinto wat-towatan, nafaqo Hanzalah, nafaqo Hanzalah. Ca'èpon Hanzalah, pas ternyata bâdâ Sayyidina Abu Bakar entar ka ghulâ, ghulâ polana wat-towatan. Jhâ' sanèka sampèyan, embiyan ta' monafèk, Hanzalah. Dhâbuna Sayyidina Abu Bakar, "Jhâ' rèng-rèng ghus-bhâghus rèya. Ta' ngoca' monafèk. Risikona rèng monafèk napa? Ka'dinto bâdâ è rè'-kerrè'na naraka. Monafèk ghulâ, monafèk sanèka." Dhâbuna Sayyidina Abu Bakar, "Enten embiyan ta' monafèk, ko. Ampon." Sapanèka. Akhèrra, apa yang terjadi? Ghulâ pas acabis ka Kanjeng Nabi, ghulâ la ta' mangghâ, pon, dâdâ ghulâ ta' ètemmo dâ' remmana, pon. Ghulâ mator è ajunanna Kanjeng Nabi ta' dus-todus, "Hanzalah monafèk, Nabi. Hanzalah monafèk, Nabi." Sè ngoca', sè adhâbu Hanzalah, jhâ' sakèng ghulâ ngadhep ka Kanjeng Nabi, "Musleh ta' ghenna, Nabi. Monafèk Musleh." È ajunanna Kanjeng Nabi. Maka Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Bhunten jhâ' sanèka, embiyan bhunten." Ta' monafèk, Hanzalah. Dhâddhi ponapa Kanjeng Nabi? Abdhina ma' ta' monafèk, ka? Jhâ' rèng abdhina mon bâdâ è seddhi'na ajunan hoso', abdhina mon bâdâ è seddhi'na ajunan nangès, abdhina mon bâdâ è seddhi'na ajunan setrum cè' rajâna, bilâ molè pas abâli onè, apa ta' dhunnya malolo? Sanèka. Apa kata Nabi? Pèrengngaghi. Èdingngaghi, Hanzalah. Pèrengngaghi, Hanzalah. Jhâ' sakèng embiyan nèka hoso'. Mulai dâri masjid, katakan, kan è dâlem Kanjeng Nabi kan masjid, kan? Mulai dâri masjid embiyan hoso'. Molèna embiyan ternyata hoso'. Nèng è masjid embiyan nangès. Nèng è roma embiyan nangès. Kor embiyan enga' ghânèka malolo 24 jam. Maka embiyan bhâkal paddhângnga ka malaèkat asalaman bân arè. È romana salaman, è attas kèdhunganna salaman, paddhâng embiyan ka malaèkat. Bânnè sanèka, Hanzalah, sakadhâng hoso', sakadhâng jhât kodhu ta' hoso', pajhât la sanèka kowa. Paham? Mon ghulâ mamaknaè hadis panèka, hadis nèka sahih, Pak. Sahih hadis. Enten ghulâ ta' bhâi-ghâbâi. Nèka rawahu Muslim. Ghulâ mamaknaè sanèka. Ghi tao la, jhâ' rèng ko' bhudhu. Kèng curiga ghulâ. Sanèka. Mon nèka terjadi betul kepada kita, sampè' ghulâ bân sampèyan paddhâng ka malaèkat. Pas asalaman bân malaèkat. Berarti rèya 24 jam asalaman bân malaèkat. Ngastètè, terapas orèng ghânèka. Terapas dâ' remma, Kè Musleh? Kabhuru sè terro dhuli matè. Dâri bhungana. Bhender? Pas tong. Nomor dua, sifat kemanusiaannya hilang. La ta' kèra enga' sè ngakanna. Ta' kèra enga' sè akalambhi'na. Ta' kèra enga' bhunten sè teng-maghânteng adâ'. Apa yang terjadi? Èlang, Pak. Pèssè èobbhâr normal. Mon la tèmbhâng èobbhâr bâ' kanto. Paham? Artèna mon terro odi'â normal, iyâ la sè biyasa. Sakadhâng hoso', sakadhâng ta' hoso'. Itu namanya manusia, manusiawi. Sifat-sifat kemanusiaan itu yang tidak dapat mengurangi kepada derajat kenabian. Ayo, mon embiyan adhâ'âr, Nabi jhughân adhâ'âr. Masa' ghun gara-gara adhâ'âr, Nabi Muhammad adhâ'âr pas anona derajatnya toron? Kan tidak, manusiawi kan. Kan bâdâ dhimèn, bâdâ sahabat atanya ka Sayyidatina Aisyah. Abdhina tor matora ka'dinto napa, kok? Dâ' remma ibadana Nabi Muhammad. Sanè carèta'aghi, nè. Pas sahabat nè padâ sè adhâbu, "Huh, ya Allah. Ma' tèngghi dâ' iyâ, ya, anu, ya, ibadana Nabi Muhammad. Dina ko' sè tèko ta' tèdung ajâ'. Ibadah malolo." Sè sèttong napa ngoca', "Iyâ, ko' apasa malolo ta' ambuwâ." Apa dâ' polè sèttongnga? "Enjâ' engko' dâ' iyâ kèya, ko' ta' abinè ajâ'. Enjâ' ko' ta' abinè ajâ'. Dina ko' ibadah malolo." Ghubâr dâri masjid, pas mangghi'in sahabat. "Napa nèka ma' dhu-ghâridhu?" dhâbuna Kanjeng Nabi. Dhâbuna Sayyidatina Aisyah, "Ka'dinto atanya ibadana ajunan, bân abdhina èterrèka'aghi tanya èkabâlâ saka'dinto, saka'dinto. Kènto pas ta' abinè, can. Kènto apasa malolo, can, nèko. Panèka ta' tèdungnga, can, nèko." Napa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Palèng tako'an manossa ka Allah rèng engko', èko. Palèng tako'an manossa ka Allah nèka ghulâ. Kèng ghulâ ghi' abinè." Palèng tako'an ka Allah nèka ghulâ. Kèng ghulâ ghi' ngakan bânnè apasa malolo èko. Palèng tako'an ka Allah nèka ghulâ. Èko, dhâbuna, palèng tako'an ka Allah nèka ghulâ. Mon ghi' buru apasa kan? Tapè ghulâ ghi' tèdung. Bahkan dhâbuna Kanjeng Nabi, palèng bhâghussa tèdung, tèdungnga Nabi Daud. Jâgâ malemma Nabi Daud, bârâmma Nabi Daud? Jam sekian dari sekian tidur, jam sekian dari sekian jâgâ, jadi jam sekian sarèn polè pas buru asholat sobbhu. Itu Nabi Daud. Makè pasana Nabi Daud mènè ngebleng, sarè pasa, sarè ambu. Akhir apa yang terjadi? Ghânèka pas, oh, sè ka'dinto èngghi, kowa. Artèna napa? Sifat manusiawi memang, kemanusiaan. Sampèyan rèng lakè' nè, ghi? Kan padâ lakè'an, rè? Tao mon bânto. Sampèyan mon ngabâs rèng raddhin, akartek sampèyan, ghi? Iyâ, dâ' iyâ, pajhâdhâr. Apa makè engko'? Lha, kenapa ghulâ ma' ko' tako' ma' todus ghulâ? Jhâ' ghuru abinè ghulâ bâdâ. Biyasa ghulâ ngoca' ka nè-binè, lakar makè bâdâ raddhin, wa' raddhin. Yâ, aja kon ngoca' raddhin. Bara', arapa? Sok suci colon, kèng atèna aghâlubuk. Iyâ, bilâ la raddhin, la raddhin. Iyâ, kon ngoca' raddhin, arapa? Jhâ' bâreng-bâreng binè mon ngoca' aro ghântheng. Iyâ, arapa? Kan manusiawi, kan? Iyâ, masa' koro padâ bâreng raddhin pas ngoca' èkabina? Sabâ' dimma to'ot jârèya? Dhu kellar sampèyan sabâlânjhâna. Sè pentèng apa? Iyâ, manusiawi, kan? Betul, kan? Sudahlah manusiawi. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan ka'dinto, hoso' ta' hoso', lebbi biyasa. Sèttong bâkto sampèyan hoso', sokkorè, sèttong bâkto, bânnè sèttong bâkto mon ta' hoso'. Samènggu ta' hoso', yâ biyasa. Saarè hoso', alhamdulillah. Ompama sabulân ta' hoso', saarè hoso', yâ ta' napa. Sè pentèng kor laghi' bâdâ hoso'an. Bhender, ghi? Mangkana ndak bisa kita sholat lima waktu itu kemudian khusyuk terus, ndak bisa. Sulit, Pak. Sulit. Yâ, sampèyan mon cè' hoso'na, cè' asambhungnga, ghulâ pernah mangghi sèttong carèta, dan itu kiainya itu sudah wafat. Sampèyan lè onèng. Pernah èmakmomin bân santrèna. Kèng santrèna pas ta' sabbhâr. Cè' asholat asar, tella para' maghrib ta' ghellem asalam. Dâ' remma kiai rèya apa kèng tangèddhâ? Kèng tako'. Sè santrè tako'. Di-budina tako' tella kalowar. Dhuli, Pak. Mufarokoh. "Assalamualaikum warahmatullahi." Ternyata kiai ini sè ngoloka salam asar berikutnya. Kalagghu'na. Embiyan mon kèng jhât maèn dar-sadaran, ta' kèra ngènèng jâgâ, ten. Ma' bisa sokona mèlkot tahiyat akhir dâri asar ka asar. Ma' kowat kabâdâ'ân dâri sakèng leburrâ ngolatè hudur atèna dâ' ka ajunanèpon Allah, itu sudah terasa indah sehingga sakit tidak terasa. Sehingga sering saya katakan memang rasa itu memang merubah keadaan. Mangkana Sayyidina Ali lambâ' sè ècapo' anu, ècapo' sanjhâta, èngghi. Ètajo' sapanèka. "Duh, duh, duh, ampon, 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 ampon. Kèn, kèn, torè ghulâ, torè, ghi' asholat sunnat ghulâ." Nèka bersè'èn, bersè'èn dârâna, pas sholat sunnat. Allahu Akbar. Soro taja' bârâmpan sholat sunnat. Ta' soro. Sampèyan jhâ' bâdâ rengngè' sakonè'. Sayyidina Al-Aghar. Ta' bisa, ten, Ka'. Pagghun la ta' malarat, Ka'. Osor, ya. Dâ' remma, iyâ, iyâ, la, nikmati bâdâna jârèya, la. Bâdâ nilai, ghi? Bâdâ. Napa nilai, ya? Ngèstowaghi pakonna Allah. Mangkèn bulân pasa sampèyan, makè la ta' samporna, mayu apasa. Makè la ta' padâ bân pasana rèng lambâ' sè sanèka, ghuru matana ta' ngabâs maksiat, kopèngnga ta' ngèdingngaghi maksiat, malolo khusyuk sè ibadah, ngajhi malolo sampè' 24 jam ta' ambu, ngadhi Imam Syafi'i sampè' hatam du kalè saarè samalem. Dinah makè ta' paddhângan. Pola mè' padâ bi' tabi'i kana. Pon. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.